Республика инновационнай бырайыактар олоххо киллэрии болҕомто киинигэр бар. Ол курдук Якутия технопаркаҕа резидент буолар баҕалаах дьонтон 300-тан тахса сайаапка киирбититтэн билигин 86 толкуйдаабыт көрүүтүн олоххо киллэриигэ үлэлиир. Бырайыактар үгүс эйгэни хабаллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Кырааскалары кэчигирэччи сааһылаан Бигэ хампаанньа ыскылаатыгар үлэ тигинээн олорор. Манна биир сменаҕа 5 тонна кыраасканы оҥорор буоллахтарына, тэриллиэхтэриттэн 600 тонна акриловай кыраасканы ырыынакка батарбыттар. Оҥорон таһаарыы эбиллэрин таһынан хаачыстыба тупсар, көрүҥэ биллэр. Бу күҥҥэ бигэлэр сүүстэн тахса араас кыраасканы таһаараллар. Ити иһигэр сүүрдүллүбүт үүттэн бороһуок кыраасканы оҥороллор. Бу ордук ыраах хоту улуустарга тиэйэргэ-таһарга табыгастаах дэһэллэр. Туох да ыйааһына суох, бэйэтин эрэ ыйааһына баар буолар. Уонна кырааскалыыр сиргитигэр тиийэн ууннан разбавляйдаан, ууннан хурайан баран бүһэх хаһап. Бигэ хампаанньаны ааҕан туран Якутия технопарка иһинэн билигин 86 аччыгый тэрилтэ үлэлиир. Кинилэр алта араас хайысханан тобуллаҕас толкуйдарын олоххо киллэрэллэр. Ол сүнньүнэн информационнай технологияҕа, биотехнологияҕа итиэннэ тутуу эйгэтигэр сыһыаннаах бырайыактар. Соторутааҕыта буолбут российско-китайскай экспоҕа кыттан, биһи резидеммит Nordex диэн компания Сунтаар Сыалитыттан саҥа олох тутуу материалын онно көрдөрбүттэ, онно Кытай дьонтон ынырык улахан эмиэ интерес үөскээбиттэ. Онно ол, ол заводун тутуохтаах. Аныгы көрүүлэри сайыннарар уонна дьиҥ-чахчы олоххо көдьүүстээхтик туттар туһуттан, эдэр дьон Кангалааска арыллыахтаах индустриальнай пааркаҕа үлэлииргэ былаанныыллар. Билигин 13 резидент сайаапкатын ыытан олорор. Эгопласт тэрилтэ ааспыт сылга 252 тонна полиэтилен турбалары оҥорбута. Тымныы уу сүүрэр уонна гаас турбалара 16-тан 160 миллиметргэ тиийэ эргимтэлээхтэр. Итинник турбалары Төҥүлүгэ гаастааһыҥҥа, Кэбээйигэ, Горнайга барыта 20 объекка тардыбыттара. Пока атын регионнарга атыылыы иликпит, биһи республикабытын хааччыйаларабыт. Аха, онтон холобура производствобытын кэҥэттэхпитинэ эмиэ Дальний Восток туһунан токуйдук. Инновационнай бырайыактары сайыннарарга республикаҕа программа ылыллан турар. Сыл ахсын 500 тыһыынча суумалаах Ил Дархан грана 10 бастыҥ бырайыактаах киһиэхэ ананар. Ону тэҥэ бу сылга 10 мөлүйүөннээх субсидия бэрилиннэ. IT-парк тутуохтаахпыт Дьокуускайга. Автодорожная уулусса барыстахына антеннай поле сир уже бериллэн турар. Бу кэлэр сылтан уже проектнай үлэ, изыскательскай үлэ барыахтаах. Уонна кэлэр 200 сылынан тутуллан IT-парк үлэ киириэхтээх. Маны таһынан технопарканы кэҥэтии инжиниринговай киини сүһүөҕэр туруоруу соруктара инники былааҥҥа киирбиттэр. Итиэннэ науканы кытта сибээс өссө бөҕөргөөн, аныгы сонун көрүүлээх бырайыактар дьиҥ-чахчы олоххо туһалыахтара. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн хомсомол тэриллибитэ 97 сыла историяны анааран көрдөххө, хомсомол хамсаана Улуу Өктөөп революциятын кэннэ тута саҕаламмыта. Онтон ыла тыһыынчанан ыччат сэрии кэмигэр Аҕа дойдуга бэриниилээхтэрин, эйэ олоххо чулуу үлэһиттэрин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ситимин быспакка холобур быһыытынан көрдөрөн испиттэрэ. Комсомол аата баараҕай тутууларга кыһыл көмүс буукубанан суруллара. Ол курдук күн бүгүҥҥэ диэри республика экономикатын тутулугар сүрүн тыын боппуруоһу быһаарар Байкал-Амур магистралын, Мирнэй онон Нерюнгри курдук промышленнай куораттары тутууга комсомол маҥнайгы миэстэни ылара. Комсомол Денис хоһоон ыччат, онон холобура бу киниэхэ онтон билиҥҥи кэмҥэ тибиһиэхэ тутар строительнай этэрээттэр да буоллуннар, КВНнар да буоллуннар бары уопсай көҕүлээһиннэн холобура хас биирдии көлүөнэ, хас биирдии бириэмэ оттон туспа вопростордаах буолан урунан билиҥҥи ыччат биһиэнэ ол арыйатын интэриэстээх буолан ол кама биһиэхэ ыччаттар эмиэ бааллар ол же IT технологиятынан ушнийскайдары спортсменнарбыт кинилэр ити ыччат геройдара комсомол геройдара көлүөнэлэр сибээстэрин быспат саалтан туттан холобура биһи правительствобыт ис хоһоонун уурара ити вопроска суолта биэрэн билиҥҥи ыччакка эмиэ инник үөрүүлээх күн үөрүүлээх анаа уонна бэйэ-бэйэни өйдөһөр биир көлүөнэ кытта бииргэ олороллорун ситиһиэхтээхпит диэн Горнай улууһугар комсомол төрүтэммит күнүн бэлиэтиир тэрээһин хаһыс да сылын үтүө үгэскэ кубулуйда. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. 1918 сыллаахха алтынньы 29 күнүгэр аан маҥнайгытын ыччат бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй комсомольскай союһа тэриллибитэ. Ол чэрчитинэн Горнай улууһугар комсомол күнүн бэлиэтии үөрүүлээх тэрээһин буолла. Оскуолатааҕы комсомольскай тэрилтэ Хибиллиҥҥэ дылы бу биһи оройуоммутугар, биһи улууспутугар үлэлии турарыттан сүрдээҕин астынабын. Уонна бу биһиги аҕа көлүөнэ урукку үлэлээн ааспыт олохторун, урукку комсомол тугунан дьарыктаммытын туһунан оскуолаларга ыҥыран эһигини кытта кэпсэтиһэллэригин. буоллар диэн баҕа санаалаахпын. 2001 сылтан саҕалаан биһиги улууска Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ туйгуна Дора Никитична бэйэтин көҕүлээһининэн оскуола үөрэнээччилэрин пионер, комсомол кэккэтигэр киллэрэн, оҕолору үтүө дьыалаҕа сыһыаран бэрт табыгастаах үлэни ыытар. Пионерскай комсомольскай тэрилтэни Семен Петрович Данилов аатынан оскуолаҕа мин сөргүппүтүм бэйэм самостоятельно. Пионердар уонна комсомолецтар бу дойдуларын иннигэр патриот буолар иһин охсуһаллар, кырдьаҕаһы ытыктыыллар, улахан киһини убаастыыллар, бэйэ-бэйэлэригэр эйэ-дэмнээх сыһыаннаһаллар уонна туох баар оскуолаҕа да ыытыллар, улууска да ыытыллар мероприятиеларга активнайдык кытталлар. Бэрдьигэстээх орто оскуолатын үөрэнээччилэриттэн бүгүн сүрбэҕүс пионер, аҕыс оҕо комсомол үрдүк аатын сүктүлэр. Мин пионер буола сылдьыбытым. Онно буллаҕына, атын еще баа буолааччы, ол пионербыт тугар, онно пионерскай костер буолааччы. Ол онно бары бараммыт күрэхтэһии, араас оонньуулар доктор буолааччылар. Онно бары кылааһынан походтааччыбыт. Мин билигин бэйэм комсомол буолбуттан ынырык үчүгэй үөрэбин. Онно ата киэн туттабын. Улууспутугар пионерскай комсомольскай хамсааһыны күн бүгүҥҥэ дылы бэйэ күһүнэн тэрийэн үгэскэ кубулуппуттара олус биһиримнээх. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай. Устудьуоннар спортарын түмсүүтэ боксаҕа бу үөрэх дьылыгар маҥнайгы күрэхтэһиини саҕалаата. Бүгүҥҥэттэн Юна стадион боксаҕа саалатыгар 95 боксер 22 хамаандаттан кыттар. Рингэҕэ бу түмсүү иһинэн баар үөрэх кыһаларын устудьуоннара таҕыстылар. Күрэхтэһиигэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Саха устудьуоннарын спордун түмсүүтэ сыл ахсын үгүс көрүҥнэргэ күрэхтэһии тэрийэр. Боксаҕа күрэх быйыл 11 төгүлүн ыытыллар. Спортсменнары икки бөлөххө араардылар. Саҥа саҕалааччылар уонна разрядтаах боксердар диэн тус-туһунан кииристилэр. Бастакы старпыт буолар республика иһигэр сезон аһана. Ол кэнтэн университет күрэхтэһиитэ буолуо, онтон уже соревновательный периодка уже бэлэм диэбит курдук буолар стартовай күрэхтэһии. Бу күрэхтэһии тыллыаҕыттан рингэҕэ кыргыттар эмиэ тахсаллар. Олимпийскай үс ыйааһыҥҥа төрдүн аҕыс бэйэһин биир алта уон киилэҕэ күөн көрсөллөр. Ньурба улууһун Маалыкайыттан төрүттээх Валентина Тыасытова иккис сылын дьарыктанар. Билигин Олимпийскай эрэл училищетыгар үөрэнэр. Дальнай Восток икки төгүллээх кыайыылааҕа. Дистанция наһынчан үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Анна оонньуу хайырбын мен. Киһи хайдах тутулук бэйбээти киирсэриттэн көрөн. Кисметем ыраатта. Былырыҥаттан хаҥай бастыырынга таас. Ырахан Дары-дары күсүөтэ. Бу быйыл хаҥа былырын оҕо кистадьыдым. Хаҥа устудьуоннарга таҕасым. Субустаартан устудьуоннар быйылгы сезоннара саҕаланна. Финальнай киирсиилэр субуота күн ыытыллыахтара. Ньургуяна Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саҥа дьыл буолар икки ый хаалар. Маныаха Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания 2016 сылы көрсө Нам улууһун Хамаҕатта нэһилиэгэр Саҥа дьыллааҕы музыкальнай киинэни устар. Салгыы Александр Колмогоров кэпсиир. Саҥа 2016 сыл кэлэрэ эмиэ даҕаны ыраах курдук. Ол эрэн Хамаҕатта нэһилиэгин кулуубугар Саҥа дьыллааҕы күөх харыйа турар, итиэннэ саала иһэ толору бырааһынньык кэриэтэ киэргэтиллибит. Бу барыта Саҥа дьыллааҕы алыптаах киһитигэр көстүөхтээх музыкальнай киинэ устуутугар бэлэмнэммит. Саҥа көстүүгэ саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ, Даша Кофе курдук биллибит эстрада сулустара кыттыыны ылаллар. Билиҥҥи туругунан киинэ төһө уһуннаах буолара чопчу биллибэт. Билигин биһиги уһуттаан көрбүтүнэн чаас син курдук буолуох курдук. Чаас уһуннаах буолар буолар эрэн диалогтарбыт игин бу уһула сылдьар кэммитигэр хаҥа үчүгэй баайманы көрүдьүөс түгэннэрин таххан хаалаллар. Ону биһиги айар бөлөхпүт тута бу маны хаалларыахха диэн быһааран кэбиһэлэр. Оччону биһиги оттон ону киллэрэн биэрдэхпитинэ оттон бүтэһик түмүгэ хайдах буоларыттан саха телевидение көрөөччүлэрэ эфиргэ көрүөхтэрэ. Ис хоһоонун билиһиннэрэр буоллахха, Дьокуускай куорат уолаттара Хамаҕатта нэһилиэгэр Саҥа дьыла ханнааҕар даҕаны бэртээхэйдик бэлиэтииллэрин туһунан. Онтон улахан эппиэтинэстээх сүрүн оруолу Петр Кулаковскай толорор. Доҕорум Арыйаан кини былаана сылгыһыт оруолун толорор. Онтон мин бэйэм учуутал буолуохтаахпын. Бу холобура оҕолорго кытары алтыһыы, доҕотторго кытары алтыһыы эмиэ бу киинэҕэ көстүөхтээх. Ураты көстүүлээх киинэҕэ бары истэн көрөр дьоммут. Уруй Айаал маны сэргэ Дыгын оонньууларын быйылгы кыайыылааҕа Алексей Кутуков быстах оруолу толороллор. Онтон ырыаһыттарга, артыыстарга Хамаҕатта эдэр үҥкүүһүттэрэ, кулууп үлэһиттэрэ күүс-көмө буолаллар. Устуу үлэтэ түмүктэннэҕинэ, киинэ толору монтажтаннаҕына, сотору кэминэн республика олохтоохторо дуоһуйа көрөр кыахтаныахтара. Онтон Саҥа дьыллааҕы музыкальнай киинэ премьерата ахсынньы 31 күнүгэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар көстүөҕэ. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Хамаҕатта. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.